Koinei te hōtaka whakamutunga o Te Karere mō te tau 2017. Nā konā, e tika ana kia mihia ngā mate huhua i tēnei tau. E ai ki tēnei pūrongo a Te Okiwa McLean, e hia kē nei ngā rangatira Māori i roto i ngā tūmomo mahi katoa i waihotia mai tētahi ōhaki nui hei whāinga ake mā te hunga kua mahue nei. Hika. Ā, kua oti pai i te wāhi, te wahanga tino rawe. Pēhea a muri mai i tērā? Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Riro atu rā. Au ihu tirohia, arohaina iho rā, whakaaetia ake au ki tōu uma piri ai. Ki ngā rangi i runga, ki ō rahi, ki ō nui i te pō. Waiho mai au moke moke ai i te pō. I te pō. Ko tēnei te tīmatanga. Te wātea te hinengaro me te kaha o te rere o te wairua ka taea ai ngā mea katoa.